gagal. Ini truknya diparkirkan dulu. Motor nasi kan jenis tubing itu. Bosku. Yo. Astagfirullahaladzim. Netralkan. Aman dia kan? Aman dia. Iya, itu supir bosku. Alhamdulillah masih sehat bosku, aman. Di sini Pak polisinya juga ikut membantu membongkar muatan daripada mobil ini ya. Onom naik. Ini akan dimulai proses evakuasi ya bosku. Masuk lagi L200 bosku. Ini akan ditarik bosku demi menjaga keselamatan.